pakuti ine ndine njira, choonadi komanso moyo. Palibe amene angaze kwa Atate osadzera mwa ine ayi. Chipulumutso chathu tingathe kuchipeza mwa Yesu Khristu. Tsiku la lero programu imeneyi tikufuna tilimbikisane podziwa kunena kuti no Yesu ndiye chipulumutso. Pa dziko lapansi pali zinthu zambiri zimene zimatisokoneza. Alipo anthu ambiri leroli tikutayika mwina chifukwa cha aneneri kapena anthu osiyanasiyana, koma Yesu afuna atikumbutse kunena kuti inetu ndine njira. Ngati ife tikufuna tisasochere, tizere mwa Yesu Khristu. Komanso ngati tifuna choonadi, tichipeze ifeyo mu mawu ake. Yesu Khristu anabwera pa dziko lapansi anatiphunzitsa choonadicho, ndipo akuti iyeyo ndiye moyo wosatha. Mwa njira ina tizazindikira choonadi cha mwa Yesu Khristu ndipo tizamasulidwa. Mawu aja analemba pa Yohane 8:32 akuti ndipo muzazindikira choonadi ndipo choonadi chizakumasulani. Anthu pa dziko lapansi pano akumangidwa mphukusi, mwina abusa okha kumangowerenga Baibulo, komano Mulungu akufuna kuti ifeyo tiphunzire pa ife tokha. Chotero mndandanda wa nyimbo umene tikufuna tikhale nawo mu tsiku la lero mu programu imene ukutithandiza ife kuzindikira kuti Yesu ndiye njira, choonadi komanso moyo. Muli ndine mkonzi komanso muulusi wa programu imene itakhaula. Moni amayi, abambo, anyamata ndi atsikana, madzulo abwino wa Sunday la tsiku la lero, pamene tili wokonzeka kuti tikhale ndi programu imene Hymns of Hope Malawi edition. Mu tsiku la lero ndakubweretserani programu choyamba tikunena kuti Yesu monga njira, choonadi komanso moyo. Jesus as the way, the truth and the life. Monga tikumva pa Yohane chapter 14:6, Yesu akuti I am the way, the truth and the life, and no one comes to the Father without passing through me. Tatiyeni tiyambe programu imene, komano tisanayambe ndifuna tikupemphe tagawa ni programu imene, tapanga ni post, tapanga ni share kwa anthu ena kuti aziwe za programu imene. Poyamba pa programu imene tiyamba ndi gulu ili limene akuti Wonderful Voices, a Malawi Seventh-day Adventist amene ali ku UK, akuimba nyimbo inena kuti ine ndine njira. Yesuyo ndiye njira. Ngati ufuna tipulumutsidwe, tisatire mwa Yesu, osati abusa kapena anthu ena amene aneneri kapena ena amene akuoneka kuti amaliziwa Baibulo kuposa ife. Iwo amene wangati kutiphunzitsa, koma ife kuti tipulumutsidwe, chipulumutso ndi mwa Yesu yekha. Wonderful Voices, ine ndine njira.
takwa ine adzigane tanta wake asenze wokana ine kwa antu watatenza mkana alive atawatate osatera Pota pa nyimbo imeneyi family reunion uko ku Kobe Barracks akuimbaso nyimbo akunena kuti ndine njira, Yesu ndiye njira. Ngati ife tikufuna tipulumutsidwe tisatire mwa Yesu Kristu. Tamverani nyimbo imeneyi family reunion Kobe Barracks. Ine ndine njira choonadi komanso ndi moyo, Yesu mfumu palibe muntu adza kwa Tate wanga koma tu adzera mwa ine. Mbale wanga usiye chimo umutsate Yesu, popeza iye ndiwe nzilo sakumudwitsa, ukakwetsedwa ndi njelekezi utsamire kwa Yesu Kristu. Mbale wanga dzuka, mbale wanga usiye chimo umutsate Yesu, popeza iye ndiwe nzilo sakumudwitsa, ukakwetsedwa ndi njelekezi utsamire kwa Yesu Kristu. Mbale wanga dzuka, mtima wanu usavutike mukulupilile mbuye Yesu mfumu anapita kukakonza malo atu komwe tikakalemu yaya. Mbale wanga usiye chimo umutsate Yesu, popeza iye ndiwe nzilo sakumudwitsa, ukakwetsedwa ndi njelekezi utsamire kwa Yesu Kristu. Mbale wanga dzuka, mbale wanga usiye chimo umutsate Yesu, popeza iye ndiwe nzilo sakumudwitsa, ukakwetsedwa ndi njelekezi utsamire kwa Yesu Kristu. Mbale wanga dzuka, ukakwetsedwa ndi njelekezi utsamire kwa Yesu Kristu. Mbale wanga dzuka.
Posatirana ndi pamenepo pali Chronicles Band ya kulilongwe akuyimba kuti thandizo. Yehova ndiye thandizo lathu lopezekeratu. Tikukumana ndi mavuto osiyanasiyana. Dziko la Malawi likulira chifukwa cha imfa imene idachitika ya atsogoleri a vice president, komanso ndi imfa zambiri mwezi wa Juni zachitika. Ndi mavuto osiyanasiyana kandi ya zachuma. Ndi akuti Yesu ndiye thandizo. Ngati mufuna thandizo, pitani kwa Yesu Khristu. Anthu lero amapita kwa asing'anga, amapita kwa anthu osiyanasiyana, komano akuti Yesuyo ndiye thandizo. Thandizo lathu lopezeka ndiye Yesu. Zokumubita panjira yanga ndima wazinga moyo wanga ntima wasweka misonzi maso sikuta chiyembekezo changa chonse ndayika pa inu ndinu potawira pamene ndikulira ndinu potsamira ndikataya bwenzi ndinu ondalira mayankho akasowa Yesu ndinu thandizo langa nkavutika adani anditsatira pambuyo panga nyanja ilimtsogolo mwanga moyo wanga walema ndilibenso mphamvu chiyembekezo changa chonse ndayika pa inu ndinu potawira pamene ndikulira ndinu potsamira ndikataya bwenzi ndinu ondalira mayankho akasowa Yesu ndinu thandizo langa nkavutika Yesu ndinu potawira
Nyimbo yosatira nayo pamenepo akuti ndikhulupirira. Iyi ndi nyimbo imene akutiimbira a Chronicles ochokera ku Blantyre. Ndikhulupirira Ambuye Yesu anandilonjeza kuti akupita kumwamba azabweranso. Yehovayo ndiye njira, choonadi, sanena chinthu osakwanirisa. Anatilonjeza azabwera nawo moyo, the life eternal, azabwera nawo moyo wosatha, ndipo malonjezano ake ndi okhulupirika, sanena chinthu osachita ayi. Yehova sana mayi. Ndi anyamata awo akunena kuti ndikhulupirira Ambuye Yesu. Ndikhulupirira kuti Ambuye Yesu ndithandwelo ng'ambika, anandifera pa Gologota, ndithandwelo ng'ambika. Ndikhulupirira kuti Ambuye Yesu ndithandwelo ng'ambika, anandifera pa Gologota, ndithandwelo ng'ambika. Abale nonse ndi alongo, khulupirani Yesuyo. Iye ndiye chipulumutso, ndithandwelo ng'ambika. Abale nonse ndi alongo, khulupirani Yesuyo. Iye ndiye chipulumutso, ndithandwelo ng'ambika. Imfa yake pantanda paja imandilimbikitsa, pempha amapatsa, iye thandizo langa. Imfa yake pantanda paja imandilimbikitsa, pempha amapatsa, iye thandizo langa. Abale nonse ndi alongo, khulupirani Yesuyo. Iye ndiye chipulumutso, ndithandwelo ng'ambika. Abale nonse ndi alongo, khulupirani Yesuyo. Iye ndiye chipulumutso, ndithandwelo ng'ambika. Ndithandwelo ng'ambika. Posatana ndi pamenepo asikanawa akubunda Future Dorcas akuimba kunena kuti azapambana. Imandisangalatsa nyimbo imene chifukwa cha mmene mawu awo amamvekera, komanso ka base kamene kali kumeneko akuti azapambana. Ifeyo pa dziko lapansi tikuganiza kuna kuti no Yesu mwina walephera, mwina tikakhala kuti zimene tikufuna citizen azipeze timaganiza kuti nkulephera kwa Yesu. Yesu solephera ayi. Mavuto amene tikumanawo pa dziko lapansi ndi chifukwa cha Satana, koma kuti Yesu azapambana. Iyeyo ndiye njira, choonadi, komanso moyo wosatha. Pamene akubwera posachedwa azatipasa chipulumutso. Chifukwa anthu amafika pona kuti muganiza kuti dziko lizatha, anthu tizapulumutsidwa, angati kuchedwa, koma kuchedwa uku ndi mwayi kwa ife kuti tilape. Azapambana. Bunda Future Dorcas. Bunda Future Dorcas. Tipase ni nyimbo imene azapambana. Kuli chimwemwe kumwamba, kwa onse okhulupirira Mulungu, okonda ntchito yake ya Yesu, adzapambana di.
kuli chimwemwe kumwamba kwa onse okhulupirira Mulungu okonda ntchito yake ya Yesuyo adzapambanadi. Ntchito yake ya Yesuyo adzapambanadi. Adzapambanadi. Okonda ntchito yake ya Yesuyo adzapambanadi. Azimai mwakonzeka kutumikira Yesu wanu okonda ntchito yake ya Yesuyo adzapambanadi. Azimai mwakonzeka kutumikira Yesu wanu okonda ntchito yake ya Yesuyo adzapambanadi. Adzapambanadi. Okonda ntchito yake ya Yesuyo adzapambanadi. Okonda ntchito yake ya Yesuyo adzapambanadi. Okonda ntchito yake ya Yesuyo adzapambanadi. Kuchoka pamenepo tikumva nyimbo imene akuimba akuti Remnant Family, the Remnant Family. Akuimba nyimbo akunena kuti mundisinthe anthu a Mulungu pa dziko lapansi. Ngati pali mavuto ambiri ndionena kuti anthu sitifuna kuvomereza kuchimwa kwathu ayi. Munthu ukachimwa umayenera kuvomereza kuna kuti pa iwe wekha sungathe kupanga kalikonse. Afarisi anali anthu odziwa mawu a Mulungu. Kodi inu munayamba mwaperekapo chachikhumi kumawerenga mpunga umodzi wa namba 10 ndikupereka ngati chachikhumi? Malamulo 10 aja anayikirapo sowena wachingira pafupi 602. Ngakhale la Sabata samalavula malovu. Famati mwina akalavula malovu nkugwa pansi ndikuti agwira ntchito. Amapanga zinthu zosiyana samadya ngakhale zira loyikidwa ndi nkhuku pa tsiku la Sabata. Kodi inuyo kusunga kwanu kwa malamulo kwafika pamenepo? Koma zomvetsa chisoni ndiyona kuti kusunga kwa malamulo amaganiza kuti angathe kuzisintha okha. Ndifake Yesu Kristo adabwera anamukana ndipo analimbana naye. Ifeyo anthu a Mulungu ngatifuna tipulumutsidwe, tivomereze kunena kuti Yesu amene akuti iye ndiye njira, choonadi ndi moyo wosatha atisinthe. Tamvera ni nyimbo imene akunena kuti the Remnant Family akuti mundisinthe. The Remnant Family akuti mundisinthe. Mbuye mundionetse zamkati mwa mtimanga mene mukudzapo sachedwa ndifuna kukonzeka kaziona ndekane ndili kutalitali kuti ndifanane ndinu chonde mundithandize ndisowa mzimu wanu azadze mumtimanga ndionetse khalidwe la Yesu nthawi zonsezo kuti ena pondiona
ayamike Mlungunu, nanena utenga wabwino ulindi mphamvube. Mundisinthe ine Mbuye, ndisinthe ine. Mundisinthe ine Mbuye, ndisinthe ine. Ndithandize kusiya kuziyesa oyera, pokondwa nzofoka za ena kuiwala za ine. Mundipatse chikondi ndikuleza mtima, chifatso chiyelo cha Yesu zikhale tumaine. Ndisowa Mzimu wanu adzadze mutimanga, ndionetse khalidwe la Yesu nthawi zonsezo, kuti ena pondiona ayamike Mlungunu, nanena utenga wabwino ulindi mphamvube. Ndisowa Mzimu wanu adzadze mutimanga, ndionetse khalidwe la Yesu nthawi zonsezo, kuti ena pondiona ayamike Mlungunu, nanena utenga wabwino ulindi mphamvube. Mundisinthe ine Mbuye, ndisinthe ine. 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 Ndipo olumikizana ni nyimbo imeneyi, Chance Liwo Mpikiti, nyamata wa kuzomba, akuimba nyimbo akunena kuti mundiphunzise Ambuye. Ichichi ndi chinthu chofunika kwambiri. Alipo anthu ambiri amaziona ngati iwo ndi akaswiri, ungathe kukhala ndi doctorate, ungathe kukhala ndi maphunziro ambiri a Baibulo, koma tsiku lina lililonse ukuyenera kukhala pamaso pa Yesu Khristu kuphunzira. That's why timanena kuti chipulumutso timapulumutsidwa mwa Yesu Khristu, komano tsiku ndi tsiku we are sanctified by the blood of Jesus. Tsiku lililonse kukhala pansi kuwerenga mawu a Yehova, komanso kumfunsa Yehova kuti atsogolere moyo wathu, atiphunzitse choonadicho. Nthawi zambiri timaona ngati kuti notachiziwa, monga mmene mukumbukira mukuphunzira njinga, ambiri a inu ndithu mumayigwira njinga ija kukhala ngati kuti ikufuna ithawe, koma leroli mutajaira, ena mmayenda mutayimika manja kale. Ndimene anthu tiri kupangiratu moyo wathu wa Chikhristu. Ambiri leroli tinajaira, timaona ngati kunena kuti sitikufunikanso kuphunzira, tinadziwa kale. Koma Chance Liwo Mpikiti akunena kuti mundiphunzise mayendedwe anu, mundiphunzise ineyo chilamulo chanu. Ngati ife tikufuna tipulumutsidwe, timfunse Yesu amene ali choonadi komanso moyo, amene ali njira, choonadi ndi moyo, azatiphunzitsa. Dziko lapansi
chanu tisachoke njira yanuyo. Tiphunzitseni kuvala kwabwino, tiphunzitse kudzichepetsa, khalidwe la opembedza lochititsa manyazi. Mkazi mmodzi mwamuna mmodzi, koma tayiwala Yesu mbuye mutiphunzitsenso, mutiphunzitse khalidwe labwino, mutiphunzitse zansinsi zanu, mutiphunzitse chiphunzitso chanu tisachoke njira yanuyo. Mutiphunzitse khalidwe labwino, mutiphunzitse zansinsi zanu, mutiphunzitse chiphunzitso chanu tisachoke njira yanuyo. Phunzitsani dziko lonse, phunzitsani mpingo wonse, phunzitsani zansinsi zanuzo, tikalebe ana anuwo. Phunzitsani dziko lonse, phunzitsani mpingo wonse, phunzitsani zansinsi zanuzo. Posarana pamenepo anyamata akulilongwe amene amayimba nyimbo za akapera akuti mphunzitseni aka for him akapera singing group from Lilongwe akunena kuti mphunzitseni, teach me Lord. You know, for you to learn you have to unlearn. Amanena kuti chinsinsi cha maphunziro is to unlearn in order to learn. Ukuyenera uchose zimene iwe unali nazo. Many of us come to God with presupposed ideas, with so many presuppositions. Zinthu zimene ife timazidziwa ndiye tikabwera kwa Yesu timaphatikiza kutenga zinthu zina zimene zakunja pamene talowa mu Chikhristu nkumaziphatikiza. Alipo anthu ambiri mwina chichewa chake nansakaniza kutenga chikunja ndi Chikhristu kumachiyendesera limodzi. Alipo anthu ambiri lero oli pa dziko lapansi ndife akhristu koma tikusoweka kuphunzitsika. Tamvera ni nyimbo imeneyi aka for him akuti mphunzitseni. Phunzitseni njira ya kumwamba, ndiendetseni mkuwala kwanu. Tokolele mbuye mjira yanga, mau anu andiunikira. Josezo
Kuja kwenu ndivyo mau anitavina. Mwana wanga bwera uzamwe mazi ya moyo nilekeleni mtima kutinika nikazi kemainu Pochoka pamenepo timvera nyimbo imene yakutiimbira a South Malawi Conference Mass Choir ya Dorcas. Akuimba nyimbo kunena kuti nanena kwa Tate, nyimbo ya mwana wolowelera atadziwa kuti ine ndatayika. Akuti no anabwerera kwa Atate, ndipo mene amabwerera kumene kuja sanabwerere iye uja ali ndi mtima umodzi wokula mtima, koma anazichepesa. Akuti no nanena kwa Atate, mundikhululukire ndinachimwa kwakukulu. Amayi ndi abambo ngatifuna tipulumutsidwe, sitikuyenera kubwera pamaso pa Yesu Khristu mwa showbiz kapena kuja mozimvai ine ndapanga izi. Chipulumutso, the only one to be credited is Jesus. Tibwere muzichepesa tinene kuti Ambuye ndine wochimwa, ndipo Yesu amene ali njira, choonadi komanso moyo azatipatsa moyo wosatha. Tamvera ni nyimbo imene nanena kwa Tate. Nanena kwa Tate, nanena kwa Tate, zaba chuma chanu mundigawireko.
pamene tikufika kumapeto a programu imeneyi, nyimbo yomaliza imene tili nayo ndiyoyimbidwa ndi Young Adventist Men yochokera ku Naperi SDA Church, imene akuti poyenda muchipululu. Amayi ndi abambo tiliru muchipululu pa dziko lapansi. Ndikufuna mmene tikufika kumapeto a programu imene muganizire tili mchipululu cha zinthu zosiyana-siyana. Monga ana Israeli adayenda mchipululu, munali njoka zoluma, munali zinthu zovuta zokusiyana-siyana, adakumana ndi mikwingwirima. Mulungu adawachedwesa chifukwa kuti kunali anthu amene anali osokonekera. Mulungu amafuna mtundu umene chauthe. Kodi inu pa dziko lapansi munayamba mwadzifunsa kuti kapena mwina amene tikuchedwesa kuti Yesu asabwere ndi ifeyo? Dziko lapansi Mulungu akuti tapasenibe mwina nthawi, Yesu akutipembezera tapasenibe nthawi, koma sapitiriza kutero. Tsiku linaliko analipenga lizalira. Yesu Kristo akubwera kuzapereka moyo wasatha. Kodi inu mwakonzeka? Talimbani mu comment section kuti Ambuye ndakonzeka mundipulumutse. Ndikufuna programu imene muauze anthu ena, komanso ngati mufuna kutenga nawo mbali kuti mupange testify kuti Mulungu wakuchitani chotani, tapangani record ka video kakang'ono kandi 20 seconds kofotokoza nyimbo imene imakudalisa ndipo imakulimbikisani bwanji. Mutumize ku namba 269, mutumize ku namba +1 269 815 2258, kapena email victorkaula@gmail.com. Ndipo nyimbo imene mwatumizayo tizayipanga play mu program imene kuti anthu enanso azalimbikisidwe. Tikhala tikufikira anthu osiyana-siyana mu program imeneyi. Komano mu tsiku lale ndikufuna pamene tikumaliza tiziwe kunena kuti Yesu Kristu monga iyeyo njira, choonadi komanso moyo, ali wokonzeka kutilandira ifeyo. Tamvera ni nyimbo imeneyi Young Adventist Men, poyenda muchipululu. Ambuye akhale nanu pamene mukumvetsera nyimbo imeneyi. Komanso mukonzekere kuti no sabata amawa tizakhale limodzi. Ambuye akudaliseni inu amene mwagawana ndi anzanu. Inetu m'bale wanu mwa Ambuye Victor Kaula, mkonzi ndi mulusi wa programu Hymns of Hope Malawi edition. Ndikufunani zabwino zonse. Mukhale opambana mu sabata imeneyi. Dziwani kuti ndinu nyali kulikonse mmene mukupita, kawaliseni za Yesu Kristu. Zikomo. Bye. Oyenda ulendo kupyola muchipululu, yenda nimetu mafilimose, kana luzulindi kwile poenda muchenga, zisime zilipo lipoyenda muzaope. Munjira mazi ya moyo alipo mazi ya moyo osata, Izani tumuzamwe kumene wotopa zamwe kwa ulele tu. poyenda Poyenda kukamwamba mozisime za chikondicho, tiswe paka supe moyo usaope kusingele tu. sajedwe so Undi mai wapasiba timwe kwa ulele tu. zamwe Mazi a moyo a moyo, pazisime zokomaza mau a Mulungu, zosa kwa konse zatawi zonse, ndipo zotumbukira kumoyo wasata. Izani musachebe moyenda musaope, munjira mazi ya moyo aliko mazi ya moyo wasata. Izani tumuzamwe Kumene wotopa zamwe kwa ulele tu. poyenda Poyenda kukamwamba mozisime za chikondicho, tiswe paka supe moyo usaope kusingele tu. sajedwe so Undi mwai wapasiba timwe kwa ulele tu. zamwe Mazi a moyo a moyo, munjira aliko mazi ya moyo wasata. Izani tumuzamwe Kumene wotopa zamwe kwa ulele tu. poyenda Poyenda kukamwamba mozisime za chikondicho, tiswe paka supe moyo usaope kusingele tu. sajedwe so Undi mwai wapasiba timwe kwa ulele tu. zamwe Mazi